ХьалтӀатина ма, цунах, ши хьалхатича цунах. А, всё, машалла. ТӀаккха вай дийца лерина дерг хьахадалале уггар хьалха вай махкахь иштта юххера метташкахь хилла болу бохамаш нахана цунах лаьцна дерг хьахадалара, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайна зе мел хилла волчунна, бохам мел хилла волчунна цунна диканца меттахӀоттадойла иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала собар лойла массарна. Цхьа шеко яц, оцу кепара долу тӀаккха зенаш уьш АллахӀигара, цхьа Дала зер ду иза. Шен лайш Дала зер ду иза. Цхьаволчунна ма бекхам болуш хир ду иза, делахь а, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала къаьсттина Делах кхоьруш болу бусалбачу нахана иза, царна дика чӀагӀо дӀадерзадойла-кх иза. Зерам, и зе хилла болу нах, мел стаг ву, я мел семьян, маса хӀусаман зе хилла, цунах хууш хӀума дуй? Ой, стан царна йоьшучарна, где-то 7000 сагвац, и пацан, как бы, цхьа зе хилла бохург дара те иза, короче. Или пострадали боху, хӀинца цуьнан муха кхета веза ца хаьа суна, пострадали 7000 человек боху. Оцу хино уьш дӀатекхабина, я схьатекхабина, я лазбина ца хаьа суна. Дика кхетам ца хетара суна, точно хьан ца хаьа. Дика даккхий зен, а? Иштта. Чили махкахь ялх саг велла элира цара. Ялх саг велла элира цара. Вуьшта, лазийна дуккха а болуш тера ду цигахь. Лазийна дуккха а болуш тера ду, тӀаккха цӀеношна дуккха. ЦӀеношна дуккха зе хилла Нохчийчохь. Суьйли махкахь. Суьйли махкахь гуттар чӀогӀа зе хилла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца меттахӀоттадойла хилла долу мел долу зе. ЦӀенош эзаршкахь, 2000 сов цӀено, Нохчийчохь дехьа 6000 сов цӀено ду моьтту суна. Инзаре доккха зе ду цигахь хилларг. Оцу кепара, хӀоцунах. Так, ара. Оцу кепара, иштта и зенаш хи тӀедаларца кхул хьалха хилла аьлла хезна дарий шуна царна? Да, цара тӀаьхьара 100 шарахь хилла дац ма бац, Суьйли махкахь тӀаккха иза хилларг. Дийца хьадийцарехь. ТӀаьхьара 100 шарахь оццул чӀогӀа зе хуьлуш, оццул чӀогӀа хи тӀедолуш хилла дацара. Вай цкъа хьалха маца даггара, цхьа ткъа шо хьалха дара те? Цхьа хилари, цунах хилари вай цхьа наводненеш даггара? Цкъа, Абу, да, связь дӀаелийта. Салам. Вайн, тайнира хилирс. Иза, со схьаэтарехь, в конце 90-х годов дарий те бохуш со Зелим а дуьйцург, Ножай-Юртовский районехь меттигаш текхаш. Ас дуьйцург, йолу гӀалахь хилларг ду, ас дуьйцург гӀалахь, йолу наводненеш хуьлуш, как бы, цхьана цӀенош, движенеш чу тӀе цхьа типа, цхьа компенсацеш санна, цхьа нахана цхьа хӀумаш елирий те, цхьа дам дара, цхьа мутна, цхьа дагадогӀу суна. ГӀалахь хилар наводненеш дац. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вуьйцург ду, Войково хи бу яхана хан ю моьтту суна. Йо, на, Войково, йох, по-моему, хьол, кирпичный завод ю, как бы. Цу агӀо цхьана хьалделари те моьтту шу со цигахь цхьана. Эцу районехь, эццехь цхьана. 2009 год ду моьтту. Ну да, ну, иштта мел дикка хьалха дарий дагадогӀу суна. Дагестанехь 1,5 миллиона нахана зе хилла бу. 1,5 миллион. Иза нис ах население ма ю иза. Ах население затопить дина те иза. Иза зе хилларг общий 1,5 миллион. Нах общий хилла долу зе. Цхьа хӀума хаьа суна, алхьамдулиллахӀ, иштта цхьа общий зе хилла, нахана цхьа бала тӀехӀоттабелча. Пехотинцаш ца хилчи, я Россия ца хилчи, алхьамдулиллахӀ, нах вовшах тӀехӀуттий, оьшучу хӀуманна гӀо дай, гуттар а дуьхьал сихо еш ма хуьлу, алхьамдулиллахӀ. Дела, алхьамдулиллахӀ, иза цхьа, хӀинца, вуьшта цхьа сингаттам белахь а, и хазахетарг хӀун ду? ХӀинца тахана цхьа Кавказехь болу нах буй, цхьа бала тӀехӀоттабелча, вовшах бала кхочуш хилар, и билгало ю-кх дуй, цигахь хӀинца хьагуш ду вайн, тӀаккха нохчий берш, тӀаккха дийар-сияр берш, царна гӀо дан бахар дуй, тӀаккха вайна юккъера, алхьамдулиллахӀ, и национализм бохуш долу, и лазар дӀадолуш хилар билгало ю-кх иза дуй. Иштта цхьа хало тӀехӀоттаделча, тӀаккха иштта картина хуьлу, Темирханов Юсуф, АллахӀ декъал войла, иза дӀакхелхинчу хенахь, тоже массанхьа Дагестанера, ГӀалгӀай махкара массанхьара как бы цу тезета хьавоьхуш нах бара. Иштта эцу хӀумано цхьа билгалдоккху вайна юккъехь, и национализм, короче, дац, шайгахь йоцуш нах хилар, еш а хир ма бу уьш, АллахӀ дуьхьал массаьргара дӀайоккхийла иза дуй. ТӀаккха бусалба нах муха хуьлуш бу, АллахӀ дуьхьа везар, АллахӀ дуьхьа ца везар бохург, иза АллахӀ дуьхьа веза хьуна бусалба саг. ТӀаккха АллахӀ мостагӀа, АллахӀ дуьхьа хьуна ца веза иза. И нохчи велахь а ца веза хьуна, и хьайн да велахь а ца веза хьуна, хьайн гергара велахь а ца веза хьуна, и хьайн родной ваша велахь а ца веза хьуна, дуй. ТӀаккха вай дин иштта ду. Суьйли вара аьлла ца везаш, нохчи вара аьлла везаш дац цара. Суьйли и АллахӀ мостагӀа велахь ца веза вайна, бусалба ваша велахь веза вайна иза, дуй. Цундела, алхьамдулиллахӀ, иза сингаттам белахь а, иза вайна хаза новкъош ю-кх, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна Дала мукъалахь, вай ден меттигаш ден паргӀат а девлла, и суьйли мохк хуьлийла иза, ден вай мохк, Ингушети, Кабардин-Балкари, Карачаево-Черкеси, и меттигаш ден паргӀат а девлла, иншаллахӀ, хаза бертахь, и дин дойуш, АллахӀ дуьхьа везар долуш, АллахӀ дуьхьа ца везар долуш, вай Ӏари сатуьйсу-кх вай, иншаллахӀ, цу тӀехь къа а хьоьгур ду-кх вай, иншаллахӀ. Эцу хӀумано дукха хӀума гучудаьккхи вайн, алхьамдулиллахӀ, и цхьа дукхах болчу къаьмнашка хӀотталуш цхьа хаттар дарий, вай Россия дӀаялахь, вай эццехь дахлур дуй те, вай лийр ма дац те, мацалла бохуш. Иштта цхьа хаттарш дара воздухе, цуьнан жоп кхочуш хилла аьлла хета суна дукхах болу къаьмнашна. АлхьамдулиллахӀ, иштта кхин цхьа хӀума а ду, эцу суьйли махкахь, и, может, со галваьлла хила а мега, но суна хьагуш долу сурт хӀун дара, именно и тӀарикъатчикаший, бусулба вежарший юкъахь цхьа граница йолуш санна дуй, цхьа вовший хӀун леладо ца хууш, вовший цхьа эладиташ дуьйцуш, хӀокхара иштта и леладой, вукхара важа леладой бохуш, уже цхьа йоккха граница кхоллаелча тера дара царна юкъахь. А хӀинца они видят, что бусулба вежарий гӀо деш буй шайна, то есть и цхьа барт цхьаъ хиларна тӀехь, эцу хӀуманна тӀехь гӀо хуьлу аьлла хета суна. АлхьамдулиллахӀ, иза дика тидам бина хӀума ду, ваша. Иза Россия дӀаяьлча хӀун хир дуй, кхин хир дуй бохуш. И Россия йоцуш а майни вай. Тахана Ӏаш ду вай. Масала, вай лулахь-кулахь цхьа миска саг хилча, или, масала, и цхьа бер цомгуш хилча, гергарчара лулахоша, юьртахоша гӀо а дой, цу сагана лечение еш, допустим, дац. ХӀинца дуккха хан яц, вай дагадогӀий шуна, и цхьа беран, и цхьа маха тоха беза бохуш шайна. Мел дара иза? 1,5 миллион доллар дара-кх иза, гал ца ваьлла, иза махах доьхург, да? Нах дац, буквально цхьана баччохь вовшах туьйхира-кх и ахча. Ткъа бохург хӀун ду? АлхьамдулиллахӀ, вай вовшах гӀо деш хилара, и бахьана долуша. Цхьа гӀазкхи санна ма дац, гӀазкхи лийр бала а там бу, масала, да, там Ӏедало гӀо ца дича, кхин ца хилча, церан иштта ду иза, дац, хӀунда аьлча шайн лулахь верг ден леш хилчий, и меца хилчий, ден церан вовшах сингаттам хуьлуш бац. А вай, алхьамдулиллахӀ, вай ден бусалба дегнаш хиларе терра, вай лулахь верг мацалла гӀолийтар вац вай, я ден ара ден чу ван меттиг йоцуш ден шелвелла а гӀолийтар вац вай, я валийтан вац цхьа а, масала. Да, гӀийла Ӏаш берш хир бу. Цундела, алхьамдулиллахӀ, иза дика бина тидам бу, вовшах гӀо а деш, дӀадахалур ду-кх вай, дуй. ТӀаккха тахана и меттиг паргӀатаьлча, и система дӀа ца хӀотталуш вай а ма дац, и пособи, и пенси ден вайга а дӀахӀотталуш ма дуй, иншаллахӀ. И нефть дерг, кхин дерг, короче, дац, и вай карахь хилча. Цунах хьадогӀуш йолу ахча а вай карахь хилча, вай боху, бусалба нах бу-кх буьйцург. Цаьрга дӀадалуш ма ду иза. Оцеран хӀинца Россия ца хилча, вай Ӏалур дац бохучийн кхетам мо бу хаьий хьуна. Наха вовшах гӀо дийр дац бохург дац и. Делахь а и вовшах гӀо деш болу нах буй, царна и гӀо дан аьтто бинарш бу шаьш аьлла хета царна, там, рабочие места и так далее, там. Делахь, тидам бира аш, Россияс пособи лур ду аьлла, вай ца хилча йиш йоцчу Россия 150 тысяч рублейнаш, масалан, ну, зе хилчарна эр ду-кх вай цунах. Бусулбачу наха шаьш своим трудом эр ду-кх вай цунах, шаьш къа а хьегна, уже окху сахьтехь почти миллиард рублей вовшах тоьхна. ХӀинца мел йолу и свободный йолуш йолу, иш цхьа площадка ю-кх цара кхоьллина, цхьа тӀулба бохуш. Цу чохь почти миллиард рублей вовшах тоьхна бусулбачу наха. Простой бусулба нах бу-кх уьш вовшах тоьхнарг. Ӏедал доцуш, цхьа Ӏама йоцуш дуй. ТӀаккха иза инзаре цхьа муха цунах, кхаъ бу-кх иза. Самукъа ду иза, бусулба нах оццул вовшах сема хилар, оццул вовшах гӀоьнча хилар, накъостий хилар. Ткъа цунах тхан бӀаьрг бузу хьан, масалан, кхечу махкара, кхечу республикера нах баьхкина, шайгахь йолуш йолу грузовикег, МЧС-игахь йоцуш йолу техника ялош, тракторца, кранница хьа а баьхкина, даже фуранашца болу нах хьа а баьхкина, и нах, и шайн грузовикашца нах хьалабохуш гира-кх вайна хи юкъера. Иза АллахӀан хастам бу иза, тхан бусулба нах сема хилар, оццул къахьоьгу цара, и АллахӀ Дала шен цхьана эскарца цхьа бахьана хӀоттайо, нехан дегнаш тӀеттӀадогӀуьйту, нехан дегнаш барт бо, тахана акхара вай латта къуьйсуш, хӀунда аьлча цхьа метр, цхьа метр бохуш, адамаш чучча догӀуьйтуш, хьегна долу къа в минуту, в несколько дней шен демаре дӀадоьду цара, мел хьегна долу къа, оццул цара бекъа хиртина болу нохчий, суьйлий, там, не знаю, мел лоьг да, миччахь хила йиш йолуш ду-кх иза. АллахӀ Дала шен эскарца гӀатта алий дегнаш цхьаъ дой. Тахана шаьш шайн дегнаш ца кхоош, шайн ахчанаш ца кхоош, нах хьа а баьхкина, дӀахӀиттина цхьамма дӀо Кабардинера яьхкина фуранаш. Нах шайн газелашца хьабаьхкина. Шайн машинашца хьабаьхкина, гуш дара-кх шуна. Цунах АллахӀан хастам бу. И хӀуманаш цаьрга совца ца ло, къам дуй, аш тидам бича, къам ма саца ца ло цаьрга. Къомах уьш кхийра а кхийра. Мел хилла йолу видеош тӀехь, цхьана меттехь я МЧС техника яцара, я вертолёташ дацара тӀехула хьийзаш. Вайна ракеташ еттачу хенахь хьийзара уьш, вай кӀелхьарбаха безачу хенахь ца хьийза уьш. ТӀаккха вертолёташ доцуш ма баций уьш, оцу тӀе даьлча, масалан, бац, МЧС России ду-кх вай, Дагестанерчарна дӀадиънера иза. Масалан, бац. Иза яцара церан, я техника яцара церан хьагуш, я цхьа кран, я цхьа спасательный лодкаш, я цхьа катерш, цхьа хӀума яцара церан. Гуш ма дуй, адам ша-ша выживать деш, говр ерг, цициг дерг, ша мел ша выживать деш яра цигахь, масалан. Ткъа цунах АллахӀ Дала шен къинхетамца бусулбанийн дегнаш меттах дохуш, вовшах орца а бовлуш, вовшах барт цхьаъ хуьлуш, бала а, массеран а цхьаъ хуьлуш. ДӀагӀутту иштта меттехь, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу-кх. И хӀокху юккъехула доккха хӀума ду хьуна. ХӀокху юккъехула иштта цхьа явный бусулба дин атрибутикаш яц, ялш болу нахана коча эхь а лар бу аша. ХӀинца тахана йоьшуш вара со. Кабардин-Балкарин шайн газель тӀехь гӀо дан веана цхьаъ ву, юххехь хӀусамнана ю цуьнан никъаб йохна. И Дагестанехь волу церан менчу бац, цара саца а вина. Короче, ший дӀадигна-кх доцца дийча, дуй, никъаб йохна, никъаб йохна хӀара. Иза ала гӀеш вара со как раз. Иза бу-кх церан болх, Ӏедал болх иза бу. Ӏедал болх, шай боьха хьакхи болх цара. Иштта хьолехь а даже беш бу-кх цара, шайн орца даккха баьхкина болчу нахана бохам беш. Кхин цхьа кхайкхам бу, масала, шайдан гӀо дан йиш йолчо гӀо деш имеется в виду ахчанца бохург ду-кх иза. И гӀо ца Ӏедал проект яц, уьш а йоцуш, билггала и ахча цу мискачу нахана дӀакхочур долуш, и зе хиллачарна дӀакхочур долуш, цу хӀуманна сагатдар, и бахьанаш леладар тӀаьхьа ду-кх вайна, хӀунда аьлча, хӀокху Ӏедало организовать деш йолу и сбораш, кхин а даьхна, иза даьхна дӀакхочуш я ца кхочуш, цигахь даьхна под вопросом ду. ХӀунда аьлча цу Ӏедалехь АллахӀ кхоьруш нах почти хуьлуш бац. Цундела и ахча дӀакхочур долу агӀо ю, шаьш деш долу гӀо дӀакхочур долу агӀо максимально хьажа а хьажий, и муха дӀакхочур ду. Иштта хьажа а хьажий, хӀума дича дика хир ду-кх вай. ХӀунда аьлча вайн хьалха гира кхин цо и хьарин долу, и гуллин долу, и 150 миллионов дара, и кӀантан, и молхан. И кӀант вара, и бер дара кхин, как бы. ТӀаккха иза дан далар нисделар. И нисделча, хӀокху Ӏедалехь бу бохучара, наха гуллин долу ахча, и хьула Россияхь шаьш сан беран, короче, дӀадахьийтина и ахча аьлла, размазать дина дӀадаьккхара цара. Шайн кисан диллинчух тера ду-кх цара и ахча, дай. Хьан гуш долу сурт иштта дара-кх. ТӀаккха Ӏабдулвахьид а элира-кх дац, шаьш и нахана гӀо дар, короче, дац, и аьтто бина шаьш бу бохург дац. Суна-м ца вевза, допустим, цара са а гаттина, делахь хӀокху бусалба нахе ахча хила дезаш ду аьлла, цара са а гаттина, цара ахчанаш луш нах суна-м ца бевза. И хьул 99-м шаьш дохийна долу, 2000-м, типа, шаьш дохийна долу цӀенош дуй, царах хӀинца компенсаци нахана дӀаделла ма дац цара. КхидӀа дерг хьоьга дуьйцуш дац ас, короче. Тахана Нохчийчохь хӀора туька, допустим, хӀора районехь йолу. Цу чохь ден бепигий, картолший, короче, долг, короче, пенси хьадаллалц, пособи хьадаллалц ден яхьийта бохуш, нах хьехара, и ду цо Ӏедало деш долу гӀо нахана. Суна ца бойду, иштта Ӏедал ца дойду, суна нахана са а гатдеш, делахь, нах дика Ӏайта хӀун дийр дара те аьлла ца дойзу. Амма и нахера ша долу ахча хьан муха доккхур дара те аьлла Ӏедал-м дойзу вайн цу цӀахь. Газ дӀахедош, свет дӀахедош, хьан чохь бераш ден шийлон, короче, леш делахь а, короче, тхан бала бац бохуш, лелаш болу нах-м бойзу вайн. 100 тысяч охьадилла, 200 тысяч охьадилла бохуш дац. И нах шортта бойзу вайн, масала, амма делахь, кӀеда а боху, так, делахь, иштта светах дӀадала ахча дац шу, дац, делахь, ду, Ӏедало тӀаккха шу меттана дӀалур, короче, дац шу свет хадор яц, шу газ хадор яц, короче. Кхин хӀумма оьшу шуна бохуш долу Ӏедал, хьуна хезий и саннаг? Ӏедал беллалуш иштта къамел деш хезий хьуна? Виа ца хилар дуьйцуш дац, ша дерг дайтийша. Валла. Рияъ ца хилийта къайладаьккхина ду, дуй? Вуьшта карантин йолуш цхьа стаг маца валийтина вац боху. Да, мала а латтош. ХӀинца цара гараж ю бохуш, нах подвал ю бохуш, короче, да, чӀогӀа тӀе хаза лелош бара цара карантин йолчарна. ГӀаж маш ечу, ца вала? Пластмассо гӀаж маш ечу, гӀали юкъара а бовлий. И цхьа блогерш бу-кх хӀокху Ахматовчан цхьа мотт хьоькхуш лелаш. И цхьаъ вара хастам къамел деш. Вай цӀахь и хиш долу хӀума хилча хенахь, и Ӏедало деш долу гӀо, вай Ӏедал сиха меттахдаьлла, накъосталла деш бохуш. И мел ну, и вай къам чӀогӀа, даже вай къам санна кхин къаьмнаш иштта чӀогӀа даа дуй те аьлла. Иза вовшийн чӀогӀа гӀо деш хилла ма дуй даима. ВаллахӀи, дукха тӀом болчу хенахь дагадогӀу суна, чӀогӀа вовшийн цхьа бертахь хало йолушехь, тӀаккха рицкъанца, яанца, хӀуманца хало йолушехь, лулахь дӀай-схьай кхочуш йолчо, лулахь подвал, гӀолехь йолчун подвал чохь Ӏаш я. Даима я цӀе яьлла хӀума хилча юьртахь дӀахьовде, орцах бовлий, и цӀе дӀайуьйш. Цхьа вовшийн тӀехӀоттар хилла ма дуй и, мел ну хӀара Ӏедал ма дуй и, бусалбачу нахана юккъера. И тешам, барт, и ша долу хӀума дӀадоккхуш болх беш берш, дӀа а вуьгий, цхьаъ хьийзавеш, важа хьийзавеш, хьенехо бохура хьуна и бохуш, бусалбачу нахана юккъе вовшийн тешам дӀабоккхуш, вайн тахана гуш ду-кх иза. Цхьанне стагах тешам бац бохуш. Цхьанне хӀума дан мегар дацара, цхьанне стаге вистхила мегар дацара бохуш, хила нах бу-кх со хьоле бахьана кхара иштта, и хӀуманаш леладина. ТӀаккха цхьа гӀиллакхехь хила долу хӀума, новкъахь вогӀуш воьдучу стаг хьаоьций машена дӀавуьгуш хила долу хӀума, иза дӀадолуш ду хӀокхара шайна результаташ ю бохуш. Чу хӀуманаш кхуьйсуш, специально нах чу а хийшойтуш, хӀуманаш леладеш. ХӀорш мел ну, и ша долу дика хӀума дӀадаккха къахьоьгуш бу-кх, эхь ца хеташ хӀара блогерш хӀокхарна мотт хьоькхуш лелаш болу. И вай Ӏедал хасто меттиг ма яьлла хӀокхарна, хӀорш болуш санна дика боху беш берш. ТӀаккха и къам, цхьа, и къам дӀатекхош, и гӀиллакх дӀатекхош берш. ХӀорш болуш санна хӀуманаш дуьйцу хӀокхара. Жуьгташера масал оьцуш бу аьлла хеташ ву со аша. Аша тидам бина хӀинца. Жуьгташна луьйш санна къамел ду цара делахь. На самом деле, цара дийриг церан метачух цара нахана тӀехь лелош ерг. ХӀинца тахана Нохчийчу дӀаяьхьна цхьа ткъех машен юй, иза гӀо дуй, Нохчийчу дӀадайтина долу. Иза дӀакхаьчча гӀо Дагестане. Вежарий, шу кхуза и вистхила йиш йоцург вуй цхьаъ, хьакхачо лууш, язо лууш верг, хӀинца хӀара канал тӀе, сан канал тӀе шу дехьадойлча, кхуза обратная связь ю шуна. Ас тӀаьххьара как бы чукхоьссина ссылка тӀе дехьадойлча, шу кху чу хьаязйича, иншаллах, кхуза чохь дӀадешча пайда хир берг вай дӀадоьшур ду, иншаллах. И в общем, оцу обратная связь жима хийцамаш хилла хилли? Хилла. Хьахдайша цунах дерг, хӀун хийцамаш бу, хӀунда бу уьш? Так, хӀун яра хийцамаш? Вай и дуккха йоцуш, и WhatsApp обратная связь юй. И суна цхьа ошибка яьлла, цхьа момент хиллера цигахь. Цхьа кхечу, цхьа английский мотт буьйцу цхьа накъост ву, как бы, да, цуьнга дӀакхаьчнера иза дуй. Юха вай и оператор вуй, и связи. Цуьнан зӀене а девлла, хӀара хӀун ду хилларг, как бы, да, цара сим-карта тхойгахь долуш, сим-карта тхойгахь болх беш долуш, кхечу стаге хӀара муха кхаьчна аьлла, тӀаккха цара шайн гӀалат билгалдаьлла, шайн ошибка, короче, дац, иза юханеха, короче, вукху, и цу накъоста дерг заблокировать дина, и сим-карта вайн юханеха, как бы, юхадерзина. Иза, алхьамдулиллахӀ, дӀанисделла, кхидӀа а вай хьалхалера хилла йолу, как бы, номер йисина ю шуна, вайга а ю, тӀаккха, алхьамдулиллахӀ. Иза и цу чуьра информаци яра вай зӀенехь хилла болу, иза цхьаьнгге кхаьчна а яц, хӀунда аьлча цо цхьа кхечо и активировать дича, и цхьа архив хӀума, как бы, вукхун, как бы, кхочуш яц, алхьамдулиллахӀ. Цунах сагатдан доьшуш хӀума дац. ТӀаккха и хӀинца хьалха вай цхьа, и мелла а цхьа оформление ю вай WhatsApp чохь и хилларг а, цхьа мелла а нийсо аьлла иштта яра, а хӀинца вай, как бы, иза а хийцина, цхьа на всякий случай раз а цхьа телефон тӀехь там хьаязйина, дӀаязйина цхьана агӀо, и хьа ца хӀиттийта, нах ларбеш, цундела цхьа шу хӀинца аккаунташ тӀе связи долчу хенахь цхьа прям цхьа нийсо аьлла заставка ца хилчи, хӀинца вай указанный йолу и аккаунташ, уьш ша вай ю, тӀаккха хӀораммо шен безопасность дуьхьа нийса дича хӀун хир дара, шен цхьа и контакт сохранять ца еш, шена оьшучу хенахь, а метта нийсо чу а ваьлла, шапки профиля олий, да, цу чу а ваьлла, цу чохь шена оьшуш йолу контакт тӀе а таӀийна, цу тӀе хьаязйичхьана, цуьнан сохранять ян оьшуш дац, в целях безопасности я сохранять. ТӀаккха ша яздина ваьлча, ша волчу агӀо дац и удалить яр. Масала, тӀаккха цхьа информация хьакхаьчча, цхьаболчара хӀун до, удалить у всех йо, вай чу хьийсан довли, уже цу чохь хӀума а хила а ца хуьлу, и по ошибке до, муха до ца хаьа вайна. Масала, и нийса дича муха хир ду? Хьакхачо гӀерташ дерг хьаяздина, всё, как бы, кху тӀе юха хьа ма язъе, короче, аса и агӀо дӀацӀанвеш ю шуна аьлчахьана, всё, оха тхайна оьшуш йолу информаци цигара хьаэцна, тхайга дӀачистить йийр ю иза. И дича дика дара. Ну, и Telegram агӀо восстановить йина шуна, и Telegram агӀо, зӀе юй. Telegram чу язъю йиш йолуш оккха вай нийсо аьлла. Профиль чохь ю шуна Telegram аккаунта, Грозный Сити аьлларг юй. Иза аккаунт ю шуна, бот йоцуш, директ йоцуш, именно аккаунт ю-кх иза. Telegram аккаунт ю иза. Оформление цуьнан Грозный Сити санна аьлла оформление ю шуна. Так, кхин цхьа хӀума ду, шуьца обратная связь зӀене долча, цхьа обязательно шуна там, я Ансарс, я ас, я Абу Аюб шуна зӀе, вуй шуна жоп ца даларха, айн цара мелла а цхьа болх тахана хӀоранна цхьа алсам баьлла дера, цхьа мелла отдел шу кхин а ю, как бы, тӀаккха ша верг информационный отделехь вац. Конкретно соьга цхьа дан дезаш къамел делахь, и WhatsApp номера цу чуьра вежарш дӀалур ю шуна, дац, масала, там, Зелимхица дистхила лаьара аьлча, тӀаккха Ансарица дистхила лаьара аьлча, как бы, шуна контакташ дӀалур ю, тӀаккха хӀокху Telegram чохь Ансари шен, как бы, канал йолуш ю, цига чу зӀене довлуш йолуш ду. Сайнага а йолуш ю, хӀинца аса къамел деш ерг, кху чохь обратная связь йолуш ю, тӀаккха эшахь WhatsApp а лур ю. Шу, масала, WhatsApp тӀе связи долчу. Телеграмах шу ларлуш делахь бохург ду-кх вай иза. ТӀаккха сразу цу чохь обязательно цхьа аз, короче, дац, оха цхьаммо жоп ца даларх, цу чохь шуна жоп луш дерш, надёжно вежарий бу шуна, цуьнан сагатта ца оьшу шуна. ХӀунда аьлча цхьаверг, Хузейлин вуй, хӀонсар вуй, аз даийтахьа бохуш, цхьаберш иштта хуьлу цу хӀуманна шайн сагатдеш. Цу хӀуманна сагатта ца оьшу, иншаллах. Надёжно, как бы, вежарий бу, цундела шайн оьшург аша цу чу хьаязйичхьана, тӀаккха кхидӀа шу направить дан дезачохь направить дийр ду. ТӀаккха, масала, окху нийсочу цхьа публикацех лаьцна, шу цхьа информаци хьакхачо езаш елахь, цу хӀуманна са а ца гатдеш, сразу окху обратной связи нийсо цу чу хьакхачае, масала. Масала, ямартхойн могӀам чу, как бы, дац, опубликовать дийр йолу информаци шу йоьдучелахь, цигахь шен отдельно обратной связь ю. ТӀаккха къонахийн могӀам то же самое. ТӀаккха, масала, аша ямартхойн могӀам чу публикаци еш ерг, аша нийсо тӀе хьаяьккхича, и нийсо чохь верг вуй, цо тӀаккха и информаци хьаэцна, и хьула дехьа, как бы, дӀаяхьийта еза и нийсаче дӀакхача, масала. Просто дополнительно тхуна болх боккхуш. Цундела иза, шу хьо цхьаъ бен вацахьара, амма ладно, иза копировать дина дӀайохьуьйтур яра, но шу шортта хилча, оцу хӀумано тхан хан йой. Цундела, вот шу, допустим, ямартхойн могӀам аьлла, цу чохь дерг и делахь, вот цу канал тӀе дехьа а ваьлла, цигахь тхуна обратная связь карор ю шуна, цу тӀе дӀаяхьийтча дика хир дара. Как бы, кху чуьра вежарий кӀезиг хьийзабар, церан хан кӀезиг яйар хир дара, кхин тӀаккха иштта хан ларйича, тхойга дан алсамо пайда балур бара, иншаллах. Дика хир ду, Алла реза. Ас кхул хьалха хӀинцалера, в общем, оьрсийн гӀазкхи хьаеча, гӀазкхи я церан пигӀатинча жуьгташах тера бу аьлла хьахийра-кх ас. Цунаха цхьа хаттар а дара сан, вайн юкъахь дийца хьахада дуй. Ас иза хӀунда хьалхадеш хьуна хаттар аьлча, тахана кхара, масала, Путинан пигӀатинчу цара нахана мотт тардеш дерг хӀун ду? Шаьш а оцу жуьгташна дуьхьал ду, хьатта Украинехь цундела тӀом беш ду шаьш бохуша, иштта харцо юьйцу цара. То есть доцург ду-кх иза, хьажа волавелча, церан йолла дуьхьал, церан йолла меттачу царна бусалба нахана дуьхьал тӀом беш бу уьш, бусалба нахана дуьхьал еш бу уьш. ХӀинца гӀазкхи хьаоьцу-кх вай, масала, тахана гӀазкхи чӀогӀа дика нах хеташ ма буй тахана Ӏедалехь болчарна, Путинан пигӀатинчарна. ХӀинца шуна дагадогӀу 23-й годехь бахьана хӀун дара, жуьгташи эцу и Газа хӀаллакьярна. Цхьа масех стага шайн территорияшна, хотя церан цхьа а территори яц цигахь, хьо истори хьажа волавелча. Делахь а, и мнимый церан шайн территорияшна тӀелетта уьш аьлла, цунах бахьана дина, и ша долу къам хӀаллакди цара, ша йолу и Газа хӀаллакйина дӀаяьккхи церан. ТӀаккха цунах тера дацара гӀазкхаша 99-й шарахь а дӀадолийна хилла дерг нохчийн къоман тӀехь. Дера ду-кх, жуьгташа диннарг хьадеш бу-кх уьш, дац. Абсолютно жуьгташна тӀаьхьабуьсуш вац, там, я Путин, я Путинан пехотинцаш. Жуьгташна шаьш реза бацахь, мила вара, Межиев вац, цо задница тухуш дальше дойеш ма хилла шен жуьгташца долу хӀума дац. ТӀаккха тахана Путинца вовшах а бетталуш, Путинца награждать беш, там, Путинца поздравлять беш болу жуьгтий, цу Россия ма бу уьш. ТӀаккха цаьрга коча баха деза шаьш цхьа жуьгташца цхьа проблема елахь. Масала, и хӀун яздинг, и Запад ден чу ца яийта гӀерташ, Западера боьхалла чу ца яийта гӀерташ, короче, бохуш долу хӀума дац. Шу цхьа а ден Западера боьхалла сагатдеш дац, абсолютно. Шу ахчана дуьхьа лелаш ма ду, шу ахчана дохка а делла. Вай юха а боху, Путиниг а боху ден дац. Рамзанний, Даудовий, шуна хӀумма а яцара шуьга цхьа дийца а, как бы. Путинан перевод деш ден, дӀадийцалаш дац, хӀинца аса бохург дуй. Путинца шуна и зарплата дуй, саца ма динна, ца ло-кх шуна зарплата пехотинчан, цхьанний ден, я пехотинчаш бац хӀара, нохчий бу бохуш болу, я царна а ца ло, я хьула ден Ханкала кертахь болчарна а ца ло. ТӀаккха нагахь санна тхо АллахӀ дуьхьа лелаш ду, короче, да, цу Ханкала кертахь берш тхо вежарий бу, уьш а ларор бу, тӀаккха цара шу а ларор ду аьлла, шун зарплаташ совцинчул тӀаьхьа, аша кхидӀа болх бой нагахь санна. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа, в любом случае, хуьлийла дац, АллахӀ дуьхьа дерг нийса хила дезаш ду. Тхо шайн некъа тӀехь искренне хир ду-кх шу, масала. Шун юккъера цхьаъ вац, масала, да, шегара ахча а духуш цу некъа тӀехь, цу некъан са а гатдеш. Наоборот, цу некъа тӀера ахча хьаэца, цу некъах тасаделла ду шу. А тхан некъ муха бу хаьий шуна, тхо муха ду, короче. Тхо тхайгахь долу ахча хӀокху некъа тӀехь охьадуьллуш ду тхо, иншаллахӀ, тхайгахь мел ду. Кху некъа тӀехь тхайн могушалла, иншаллахӀ, охьайилла, как бы, нийят долуш арадовлар ду тхо. Кху некъа тӀехь тхайн гергара нахана хуьлуш йолу проблемаш а, тхайна хуьлуш йолу проблемаш, Интерполш, розыскаш, киллерш, миллерш, короче, да, чу пехотинцаш, короче, да. Иштта бу хӀара тхан некъ бац иза. ИншаллахӀ, тхайнаг АллахӀ дуьхьа бу, тхайна искренне а бу. А шунаг бац иза. Шу зарплата дӀа ма даьккхина, шу куропаткаш шаьш дӀасавдар йолу шу. И Ахьмад-Хьаьжин некъ, и Путинан некъ, и ша болу некъ охьа а кхоьссина, короче, дуй. ТӀаккха аша хӀун къамелаш дийр дуй? ТӀаккха Делахь тхо иштта дацара, оха цхьа а ца вийна, оха цхьа а ца хьийзавина, короче, дац, типа, тхан дан хӀума дацара, бераш кхаба дезара, короче, дац, бохуш, суна цхьа дешёвый отмазкаш етта хьадогӀур хир ду-кх шу, дуй. ТӀаккха, иншаллахӀ, и хуьлуш вай Дала мукъалахь сельское хозяйство развить дийр ю. ТӀаккха цигахь и бежнаш царна тӀера кхо дӀа даккха нах ма безий. ТӀаккха шуна юккъехь дона амнистировать вай йиш йогуй динехь, и амнистировать вина, и кхо дӀа даккха, короче, да, хуьлуш ферманаш яц, цигахь болх бойтар бу-кх шу, иншаллахӀ. ГӀазкхи бичеш муха лелабора вай? Так боху шуна, иштта и меттиг хир бу-кх шу. ХӀунда аьлча тахана Путинан пехотинцаш хилий шу, тӀаккха и хан тӀееача уггар дона, и дика болх хир бу-кх шуна, как бы, цунах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша вогӀийла, вежарий. ХӀун ду, могуш Ӏайцига? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Деле салам, марша вогӀийла. АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Хьо хӀун деш, Муслим, хьан могушалла муха ю? Дика, алхьамдулиллахӀ. Ахь деллачу хаттарна, жуьгтий, муьжгий, цхьа методаш ю, цхьа тӀе бу церан тӀом. Делахь, ойла йича, мелла а и мостагӀа кӀезиг хилийта хьовса дезаш ду вай, делахь а вай хьахош ца хилча, кегийнаш нах Ӏехало. Ӏехо жуьгташа, кхечара ма ховш бара, ваха ховш нах ма бай церан, блогер ву, блогерш бу-кх, дукха берш нах Ӏехош. Шаьш диканаш бу, гӀазкхийн вонаш бара бохуш. Уьш цхьа вежарий бу, цхьаьний бу, даиманна хилла бу, тахана а болуш бу. Масала, хьалха цхьа уггаре чӀогӀа цхьа къиза хьал вайн цӀахь дӀадоьдуш долуш, вайн цӀа а баьхкина, хамука ду церан цхьа деза де ду-кх жуьгтийн, хамука дан деш. ТӀом дӀабаьлла, Кадыровс республика меттахӀоттош ю, чӀогӀа диканиг ву, бохуш, хелхарш деш гӀалахь, цӀахь адамаш охьуш ду, хӀорш гӀалахь хелхар деш бу, хӀорш ларбеш кадыровцаш болуш, жуьгтий ларбеш. Ткъа тахана аса Палестинехь и къизалла цара дӀахьош, и бераш, и адамаш лойуш жуьгташа цӀахь митинге бакъо яц шуна аьлла, палестинашкахь гӀо доккхуш митинге йиш яц, Кадыровс ша дӀахьеди, хьеди, догӀу лакхахь болчара алийча. Ткъа кхаьрга хьааьлчахьана, хӀорш муьлххачу хӀуманна кийча ма дай. Оцу хӀуманна дӀахӀиттина ма бу цӀахь болу, муьлш бохург бу, ермоловцаш. Ткъа цӀахь цӀенош дагош, жуьгташа цигахь бульдозерца дӀахьокхура, вайн цӀахь дагадора иштта. Жуьгтех тера ю кхеран методаш аьлла дукха дуьйцуш, дуьйцуш, гӀара а даьлла, тӀаккха эццахь сацийра кхара вайн цӀахь долу цӀенош дагор. Дага а дай, цуьнан доьзал хьаккхе арабохуш, доьзал минца арабоккху, делахь и цӀенош дагор сацийра кхара. Юха хӀара Арцуев Аслан бохуш цхьа блогер ву-кх, жуьгтий хьабало беза, жуьгтий хьабало беза бохуш, даиман уьш кхесталуш уьш. Цхьа жуьгтий мостагӀий болуш санна. Жуьгташ шаьш хьабохуш ду Россехь болчара. Парламентехь тхо ду, правительствехь тхо ду, тхайна луург Россехь деш Ӏаш ду тхо. ТӀаккха иза ца хеза сурт хӀотто Аслан, ца хеза сурт хӀотто иза. То цхьа туркой вай мостагӀий болуш санна, цхьа Ӏарбой вай гӀазкхаш болуш санна, Ӏарбой эцу коьртехь йолу, кхузахь дӀахӀиттийна йолу марионеткаш санна, цигахь цара жуьгташа хӀиттийнарш бу, американцаша хӀиттийнарш бу. Уьш бу цаьрца, уьш гӀазкхаш бу, и бакъ ду. А важа адам ма дац, и адам цаьрца долуш санна. Цхьа Османский империс вайна чӀогӀа цхьа тешнабехкаш бина, оцу цкъа хилла а доцу хӀуманаш, гӀо дина аьлча, гӀо ца дина, дан деза цуьнга хьаьжча. Хьалха вай махкахь тӀемаш болчу хенахь гӀо ца дина цара, и бакъ ду. Амма цхьа мостагӀаллаш, цхьа тешнабехкаш ма ца бинай. ХӀинца тӀом болчу хенахь уггар хьалха Россина гӀо дан йолаелларг Израиль ю-кх. Цхьа а лечкъош доцуш, цара Россигахь доцу герз тӀе йохкуш, цхьацца гӀирсаш боьхкина хаьа вайна. И цкъа а хьахор бац, Асланас и цкъа а ца хьахабо, чӀогӀа бакъдерг дуьйцуш ву ша боху, делахь жуьгташ дерг цкъа хӀуъа де лачкъадо цо, юха цхьа 30 шо хьалха аьлларг цхьа дика дош дуй жуьгтичо, цхьа журналисто аьлларг нохчех. И юха-юха кегош, кегош хьалха хӀокхара вайна гӀо дина, хӀокхара вайна гӀо дина, хӀун гӀо ду, цхьа дош ду-кх аьлларг, дӀахьаьжча. Иштта и адам цхьа корта хьовзо гӀерташ и хӀуманаш лелош дог эцахьара, хӀума ца дуьйцуш Ӏаш валахьара, тӀаккха а хӀума эр дацара. Цхьа доцург тардан гӀерташ хӀокхара лелош дерг дуй. ТӀаккха кхера хьалхе яьккхина ролик ю Асланай, Исханов Хьусайнай, парламентехь, Нохчийчохь парламентехь вай Ӏедал дӀахӀоттийча, гӀазкхий арабаьхча хила дезаш дерг дуьйцуш ву хӀорш, жуьгтий хила беза, правительствехь, правительство юккъехь жуьгтий хила беза, парламентехь жуьгтий хила беза. ТӀаккха и цхьаъ, шиъ, кхоъ дӀахӀоттийначул тӀаьхьа цара беш болу болх вайна хаьа, эцу Украинехь цара хӀун дина а вайна хууш ду, гуш ду. Оьцуш верг оьцуш, вухкуш верг вухкуш, Ӏехош верг Ӏехош, шайнаш дӀахӀиттабо-кх цара. ВогӀучу хенахь цхьа неӀ согӀий тӀе, цхьана неӀаре ваккха ву иза, цул тӀаьхьа цара тӀаккха болх дӀаболабо. Тахана шайн меттигаш юхкуш ю жуьгташ бохуш Ӏаш ма бу украинцаш. Шайн меттиг йохка а юхку, гӀазкхаша царна берташ бо, шаьш хӀаллакдеш ду бохуш, хӀара тӀом кхара баьккхина бохуш. Хьан бохуш ву цара? Иштта хьал ду хӀара, дукха хӀума дийци ас. Ахьа яьдда, Аслан ву эфире дӀайоьдуш, хаийта лаьара суна юкъахь аьлларг дуй. Юха цхьамма хаттар делли, иштта муьжгаш дайна гӀо деш бу-кх жуьгтий, вай цӀахь тӀом болуш Шахрайс, Егорс, важа мила вара церан, Березовский, оцу правительство юкъахь мел хилларг муьжгашна гӀо мел динарг Россехь волу жуьгти вац хьа а гулвина. ХӀара жуьгтий хӀокхарна гӀо деш бу-кх ахьа яьдда, хӀун эр дара ахьа? Нохчийн маттахь яздина цхьамма хаттар ду. Хьан яздинера аса, суна валлахӀи, аса. ТӀаккха ахьа яьдда боху, аша хӀинца цӀе яьккхинарш буй? Жуьгтий ца боху, вукхо жуьгтий ма боху. Аша хӀинца цӀе яьккхинарш буй, уьш ма бийцалаш, уьш вайна пайдехь дац шуна боху. Вайна пайдехь дац шуна. Вайна тешнабехк бинарг, вайна зулам динарг массо а вийца веза бохуш, массо а вуьйцуш, вуьйцуш, вуьйцуш Ӏаш ма вай уьш. Эцна и ма кхаьчнехьа, и ма бийцалаш бохуш, и пайдехь дац шуна. Иштта бу-кх уьш теба а тебаш, цхьаннах тебаш бу уьш, вуьш юха-юха дуьйцуш, и схьа хӀума даьллехь, 15 шо хьалха и елира, 30 шо хьалха и елира бохуш, и вайна юкъахь. Дерриге цхьа дестокхар. Иштта хьал ду-кх, ша жуьгти муьлхха а дуьйхьна, ша свидетель а хӀуттур ву, ша гражданство а яккхур ю шуна, шуьга хьавала лууш верг хьавала мегар ду шуна бохуш, Аслана хӀинца а дуьйна дӀа бакъо луш ю царна оцу жуьгташна. Иштта и Белокиев бохург ву муьжгийн хьабало гӀерташ. И мохк хьабаьккхина а балале дӀабоькъуш бу-кх хӀокхара. ТӀаккха уьш массо а дуьйхьна агентурай, шушарай вайна хьан чу ялош хилча, вай хьабаккха гӀерта оьшуш дац, хьабоккхуш леш верг, хало хьоьгуш верг, цӀий Ӏийнош верг нохчи ву, хӀара Белокиев, Арцуев, хӀорш муьжгийн, жуьгтийн хьабалон дагахь бу-кх хӀинца дуьйна дӀа зел тухуш шайн. Массарна хьалха ша-ша диканиг хилчахьана, и ду моьссу кхайн коьрта. Бахкойтар бац, Муслим, дац, ма гатде, иншаллах, да. ХӀун бара ца кхийтира, Зелим? Бахкабойтар бац вай, вайна ца безаш болу гӀонах бац вай, махка бахкабойтар бац, бара сан. Лохкар бу вай, Дала мукъ лахь. Дийна висинниг иштта хууш хила веза, кхетам болуш хила веза, бало ца безий, хьабахко гӀерташ беш буй, уьш совцо безий, иштта кхетам хила беза-кх вайн. Вай дийна мила ву ца. ХӀинца дуьйцуш суна хӀун дагадеха? ХӀорш цхьа жуьгташа цхьа дуьйцуш, суна цхьа тӀе синагога яц, хӀорш цхьа капсула заложить йина синагога шаьш бара хӀорш, хӀорш чекх ца яккхара те цара синагога, хӀара пехотинцаш бац цара, Кадыров варий хӀорш. Цхьа капсулаш закладывать деш, хӀорш мила вара, Джамбокс вара иза, цо цхьа къамел деш. Яц, яц, синагога ма ю цара цхьана капсула заложить йина. Дага ца догӀу шуна? Синагога гӀалахь йоло гӀоьртина уьш, я йолийнехь цхьа хӀума дина цара цига. Ну, йолайо, как бы, всё там, с капсул заложить йо, короче, да, бетонца капсул залить еш, иштта хӀума дира цара, цхьа жуьгтий балийна. Жуьгтий вежарий бу-кх хӀорш, дац, жуьгтий буьйцуш ду шу, Дела Дала. Шу вежарий бу-кх аш буьйцуш болу и сионисташ буй. Шайна биталаш уьш, да, тхуна тӀаьхьахӀиттича ца оьшу шуна уьш. Цхьа дийца хӀума деза моьтту суна цаьрга массо а хенахь. Цхьа гуш долу суртахь цхьа хилира цхьа, цхьа хӀума воображать дан ма деза, цхьа мостагӀа, цхьа придумать вина, цхьа мостагӀа ву аьлла, шайн цхьа политический, шайн цхьа акцент йолуш, цхьа хӀуманаш леладан ца дича ма ца бовлуш, цхьа нахана хьалха цӀархазман хӀума леладан ма деза жуьгтий. Цхьа по умолчанию бусалбашна мостагӀа вуй хууш ма дуй, цундела цхьа иштта цхьа вара давить деш. Дуьйцуш хӀума мега цаьрга, цхьа понты шийтира цара, газицан ду шаьш, сагатдеш ду шаьш, эскар и ша дӀагӀур ду Палестине бохуш, ша дӀавахийта бохуш, нохь юхуш цхьа а вара восьмиугольник чуьра. И цхьа цӀархазман лело дезаш хӀуманаш хир ду-кх аша, наверное. Вуьшта дӀа ойла йича ма, хӀинца цхьа видео гира шуна, чукхуьссина йолу, байӀат деш, палестинский тӀемалой, ой, палестинский, ой, бывший палестинчу бу-кх уьш, тхан израильский арми ю-кх иза, кадыровчу бу-кх уьш местный цигара, кадыровчу бу-кх уьш и еврейский. Уьш байӀат деш бу, шайн Къуръан, топ хьаоьцуш дуй. Кхарна-м оццул лерам ца бо цара. Цигахьа бусулбачу нахана подход муха еза, цхьаъ ю-кх и подход. Цигахь ерг, оккхузахь ерг, церан мостагӀий бу бохуш болу жуьгташа еш йолу подход дий, оккхахьа кадыровчина, или же оккха путинский пехотинчина еш йолу подход точно цхьаъ ю-кх, цхьа а башхалла яц цигахь. Абсолютно. ХӀорш гражданаш бу шаьш бохуш, суверенитет защищать еза бохуш, болх беш бу уьш а. Шай Ӏарбой эр ду-кх вай, Ӏарбой эр ду-кх вай, шай Ӏарбой бойуш бу-кх уьш, масалан, Газе а бахана, тӀом бан беза церан, масалан, израильский эскар юкъе бахана. Ойла йича, оццул билгал ду иза, тӀаккха и Къуръан церан маттахь ду иза, тӀаккха цхьа а бехказло яц царна, оха дуьнен тӀехь цкъа а бехказло дӀайолуш елахь церан, и дӀаяьлла хила езаш ю, масалан, бан ас, бывший палестинчий эр ду-кх вай церан. ТӀаккха цунах цхьа а абсолютно разница, цхьа параллель провести йича, цхьатерра бу-кх уьш, доцца йича, цхьатерра бу-кх уьш, цхьа а башхалла яц царна юкъахь. ТӀаккха получается, и Путин, и пехотинчу тахана Израиле бан цаьрга гражданство хьаэцна, тӀаккха цара дон маьждиг ду цигахь, тӀаккха ламаз дойту аьлла, Израилан тӀе а хӀоьттина, цара палестинчу байчи церан хьекъалца дохуш ду ала гӀерта, Сайд-Ӏали? ЦӀена ду-кх, цӀена бакъ ду-кх иза. Цигахь ма Россия чул дуккха паргӀато ду бусулбачу нахана Израилехь. ТӀаккха ца го хьуна, сразу байӀат деш лаьттача, Къуръан тӀехь байӀат деш, дӀалуш Къуръанаш ма ду. Хетий? А зарплата доккхо дуй цигахь, Сайд-Ӏали, хӀинца, масала, цӀахь церан 50 тысяч рублей ду, иза грубо 700-800 долларов ду. И зарплата, и доккхо дуй, кхаьна дӀахаьчча, хьош хьахетарехь, Израиле бан дац, царна тӀе а хӀиттина палестинчех летар бара-кх уьш. Ну, по-любому, цхьа 2000 доллар хир ду церан зарплата, скорее всего. ТӀаккха, да, ма, уточнить дина оха церан зарплата мел ду хойтар ду шуна, пехотинчу цига дӀадахча дац. ТӀаккха цигахь бусалбан бали бохуш хойтар дац шуна, короче, дац. Ма къайладоккхур ду иза. Оха тхаьш тӀаккха вистхуьлуш шу цуьнан, иншаллах. Валлахь, доккхум, доккхум, хӀун ду? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Да, чекхвала, Сайд-Ӏали, декхвала. Вистхуьлу, Абу-Халид. Айва, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду, хьал делар дуй, Дала дика. Алхьамдулиллах, машаллах. Баракаллах фик, дика шу. Эцу Израилехь цхьана юкъана Абу Гош олуш гӀала ю-кх нохчий дӀабохуш, цигахь дӀа а оьхуш, маьждигаш деш, цигахь гергарлонаш Израиле царний дӀа а чӀагӀдеш, цхьа хан ма яра, дагайогӀий шуна иза? Йо. Йо. Иза гергарло хӀинца а долуш дуй те церан, дӀа-м ца хаьдда те цигахь долуш долу гергарло? И орам дӀахадийний те цара цигара? Иза Ой, да. Цул тӀаьхьа кхин пиарить дина ма яц цара, шайн дайлах бахана хилла бу уьш цигахь, дай карийнехь, ца карийнехь. Шайн, может, хӀокху Дубайский островаш караеллай, может, цига агӀор дӀабаха гӀерташ хила мега уьш иза отходной кечош. Кадыров Ахмат цӀарах маьждиг ца дина цара? Да. Даймахчу Муса цхьа маьждиг дира цара цигахь. ТӀаккха оцу Израиле царний цхьа мостагӀалла далахьа, и цига тӀом бан ваха гӀерташ Апти Алаудинов вара кечвелла. Цига баха гӀерташ дукха бара уьш снайперш, ара а хьежош, уьш бийца а бийцара уьш тхуна, спортсменаш, кхиберш тхуна. Оцу африканский пачхьалкхашка шайн тӀемалой дӀа а боцуш наёмникаш, Сири шортта шайн тӀемалой дӀа а боцуш наёмникаш тӀом беш, цигахь меттигаш, базанаш йолуш. То есть хӀун ала гӀерта, мобильный бу-кх уьш хӀокху дуьнен тӀехь дукхачу меттехь хӀинца, европейский пачхьалкхаш йоцуш, оцу африканский пачхьалкхаш, Азия, Средняя Азия, вожа Азия, и вплоть до Ирана дуй, некъаш даьстина ду-кх царна. ТӀаккха и Иран а, Россия иза партнер ву иза, тӀаккха друг ву иза, ну, герз духкуш бу уьш царна, герз цара хьа а духкура, гӀо а дора хӀокхарна, кхара хӀинца царна а до гӀо. ТӀаккха ша болу некъ а хьабиллина а хилча, цига баха аьтто бу аьлла хета суна, проблема хир ю аьлла ца хета суна, цхьана кеманна тӀе а ховшийна, хоьхкина дӀа а бахана. Оцу Иранан гӀо а деш, цхьа жимма накъосталла деш, цу Израилан дуьхьал лата безара хӀорш. Безара, но есть там одно но, тӀаккха кхеран юха ахчанах, кхеран копейка хӀума а, кхеран квартираш, виллаш йолуш йолу, Дубае и ракеташ етташ, и новкъа ду иза, загвоздка ю эццахь цхьа жиммал. И цара ца леладахьара, хӀорш дӀа а бахана тоххарехь, даже летта а хила там бара уьш жуьгташех. Иза цхьа хало хӀума ду иза, уьш поддерживать беш бу хӀорш, хӀорш поддерживать беш бу, тӀаккха вон хьал долчух тера ду-кх хӀокхаьргахь. ХӀорш хӀокхеран къамелаш муха ду, хӀокхеран джихад муха ду, дӀа а оьхуш болу хьал. ШиӀаш бац, даиман цхьа бохуш, белха а боьлхуш ду, цхьа показухаш лелош болу. Иштта, Ӏарбоша шиъ дукха олуш, касир калам олуш, къамел дукха ду олий. Иштта дукха къамел ду хӀокхеран, кхин деш хӀума дац цара, кхаша Ӏиттарш-м йо кхара, жуьгташна хӀума ала ца даьхьа шу, американцашна хӀума ала ца даьхьа шу, шу хозяеваш бу уьш, бохуша, и цхьа хӀумаш дуьйцу кхара. Со окху дега юккъехь валахь, окху Европехь валахь, жуьгташна хӀума ала проблема яц, харц луьйш балахь. Американцашна проблема яц, ала а олу, эцу канал тӀе довлахь гур а ду шуна. Цхьана а дех озалуш дац, я шух, я царах АллахӀан тӀе болх биллина. АллахӀ кхачаме а волуша дӀагӀерташ ду. Тхайн варий дайша санна, тхайна хьалха болу, тхайна хьалхара дӀабахана болу турпалхой, къонахий санна, цхьанна а дех озалуш боцуш, ни Америка, ни Россия. Вайн элий, паччахьший, пачхьалкхешший хилла яц, вай тӀевеана волу мостагӀчу тӀом бина бу нохчий. Муьлхха а валахь, вплоть до монголов. Мел доккха эскар хиллехь, мел чӀогӀа царна ницкъ бинехь, вай доьналла дӀагайтина-кх вай царна. Иштта дохкаделла ду, ахча луш ду цара бохуша, цхьа декъаза хӀуманаш дуьйцу аша нона. Тхан бахамаш а, тхан дойуш болуш бу, нахана хаьа шуна тхоьгахь хӀун бахамаш бу, тхан хӀун аьттонаш бу. Аша бехкаш тӀетеӀош ма буй хӀокху агӀор. ТӀаккха шу аьттонаш гуш бу шуна, хьанна мила вохкавелла гуш ду шуна аша, шу бахамаш просто цхьа чеккхе йоцуш, цхьа мел ахча де ду, миллиардами зданеш йолуш, цӀенош долуш, хӀусамаш йолуш, дехаш ма ду шу тӀаккха. Вохкавелларг мила ву? Делан дуьхьа леларг мила ву тӀаккха? Яра, иза аьлларг нисдан гӀертара, цу жима гӀалат даьлла хиллера сан. И цига, хӀун цунах ала? Церан эскар юкъа бахча, 3000, 6000 евро луш боху шуна. Как раз аш СВО хьаоьцуш зарплата ду шун 300 тысяч рублей. Цига-м баха мегар ду шуна, если чё. Путин пехотинчик. Путин пехотинчик воху, если что, иша. А, Путин пехотинцы равно в кавычках, короче, мехкдай шуьга боху. ЦӀа мукъан просто хотя бы цӀа. Путин интерес а доцуш долу. Цхьаьна тӀом болабай иштта, цхьаьна вообще цхьаьна хьаьнца болабай. Вот Путин интерес йоцуш, Путин, ага, ца магахь, ага, тхо тхай отдельно, короче, тхай интерес йолчу къам ду тхо. Путин хьуна ца лаахь, хьо хӀокхаьрца тӀом бийр бу, хӀокхаьрца юьстах йоккхур ю аьлла, хотя бы цӀа хӀокху 26 шарахь ца дина аша и саннарг. Хотя бы цӀа дайша иза дац. Отдельно вот шу интерес бен яц цигахь. Шу цхьа отдельно типа шу мехкдай ма дуй шу. Путин там туда-сюда, короче, дац иза. Шу цунна муьтӀахь дац там чуть ли, короче, шу кхаьчча. ЦӀа хотя бы дац, вот тхо тхай интересашкахь лелаш ду, тхо тхай дин ларо, тхай яхь там. Цергара хьайогӀуш, церан Министерство оборонера хьадогӀуш, цхьа ахча а доцуш, шайн ахчанах, короче, цхьана дӀагӀортийша цӀа мукъана. ГӀертий, гӀоьртиний шу? Тхо гӀоьртина шуна дац, пример. Цхьа абсолютно тхуна тӀехь цхьа Ӏедал дац, я цхьа Министерство обороны яц, масала, как бы, хуьлий. Тхо санна берш, тхоьла хьалха бевлларш, короче, дац. Шайн чисто шайн къоман дуьхьа дац, гӀиллакх, дин, короче, лардан гӀерташ дӀагӀоьртинарш бан ма бу шуна дуьхьал берш, шайтӀанаш бохуш берш бац. Бусалба нах бу уьш. А шуна дац, шуна юкъара цхьаъ ца вели-кх дац. Уьш хӀинца а ду, Джамбокс аьлла хила долу. Мьянме дӀабуьйцуш новкъахь бу уьш цига дӀакхачийца бу пока. Эш дидда меня, хӀинца чӀогӀа неудобный положение ю церан, цкъа конфликт юкъахь, иранский, ой, еврейский конфликт юкъахь. Иран Россия союзник ма вуй. Йош шайн дагахь Дубайехь шайн меттиг нисйина, тӀаккха Саудиехь шайн юкъ меттиг тоян гӀерташ, иштта Ӏарбо пачхьалкхаш кхин единственный кхечанхьа бахийш ма яц, кхин Ӏарбо пачхьалкхаш боьлхуш, иштта жима юкъ меттиг тоян гӀерташ баркаш. ХӀинца яра вон олура цо, вон эр ду ца ховш дац, товш ма дац и Иран, ара Ӏарбошна хьан тӀеетташ ю. ТӀаккха кхеран, получается, акхар лелийнарг жима галдолуш ду цигахь, кхеран Дубайский островаш галдолуш ду. ТӀаккха Иранан тӀегӀоттича хӀун дара техьа, я Американ всё-таки или Израилан тӀегӀоттича хӀун дара техьа, я Ӏарбошна тӀегӀоттича хӀун дара техьа бохуш. Иштта положение чӀогӀа. Майрачунна, зудчунна дов даьлча, юкъерча хилла, бераш хилча муха хир дара? Иштта. Цхьана агӀор хӀума чӀогӀа ала бакъо йоцуш, цхьа ала а лууш, цхьа теба а тебаш бу-кх вай, буй, хьадисехь. Я, иштта положение ю церан пока. Дубайн тӀеэцча Иран ю. Короче, вроде бы Иран царна а бу. Вроде бы Дубай акхер отходной единственный меттиг ю. Опорная точка. Шаьш белла дӀабовллалц хала лела безаш бу-кх уьш, цхьаццанах хьесталуш, цхьаццанах тебаш, дош ала йиш йоцуш, цара дӀагӀо аьлча, дӀабаха безаш. Хьал ду-кх церан. Израиле вуй хаьий шуна цхьа хӀинца Путине Ахмат муха ву? Израиле ву, короче, да, подобный Ахмат. Ясир Абу Шабаб бохуш. Абу Шабаб дӀавахийтира мел, шуьца цара ца вахийтира? А, и дӀакхаьчна Ахмат а ма вахийтина, короче, да, типа, хуьлий там. Использовал, выбросил, Абу Шабаб, Абу Шабаб просто юкъа волуш дӀавахийтира цара. Гой шуна, и палестинчан юкъа бу иштта, Ахматаш бац цара, ямарт нах, короче, да. Иш масана хуьлуш бу хӀорш, да. Декъаш. Делахь дукха хӀуманна тӀехь цхьатерра бу уьш, цара беш болу тӀом а, то же самое тӀом бу гӀазкхаша беш берг полностью, тотальное уничтожение еш. Цхьа а башхалла йоцуш, цхьа а бер, зуда, воккхаверг, жимаверг, герз дерг доцург бохуш, цхьа а башхалла йоцуш, цхьатерра, хьо тида волавелча, цхьатерра ду-кх церан дин. Уьш реза хӀем бац ам ца хьа, цаьргара, церан устазаш ма бу ерш. Акхар беш болу, цаьргара хьаоьцуш ма ду цара мел дерг. Иза, и хӀо Абу Шабаб тӀе кхаччалц дуй. Или строительство яц вай махкахь. Аюш строительство юкъара йо. Белхалла. Иза бусалба дин деза бохуш, къа къамелаш деш хилча, вайна ма-хаъара, муьлхха а там строительный комплекс хуьлийла иза, я жилой комплекс хуьлийла иза, иза бусулба динана, бусулба дин лелош болчу бусулба нахана пайденна царна хила ма-еззара я аьттонаш бу-кх уьш. И нормативаш ларъеш юй те, масалан, цхьайолу, хӀетта Турцехь цхьана цхьацца жилой комплекс хьаэцча, там зударший отдельно, кегийрхой отдельно цхьацца, хӀоцунах гӀуллакх церан цигахь йолу помещенеш, масалан, спортзал ши хуьлийла иза, кхин хуьлийла. Ас и хӀума лардеш дуй те, интересно, цӀахь йолуш строительство? Пока хьагуш долу суртахь долуш тера дац. Хьагуш долу суртахь долуш тера дац, лулахошка хеттинчух тера дац, тӀехула чу Ӏеш болу нах новкъа бу шуна бац. Шайн кетӀа оьхьаза яккхар новкъа ду шуна дац аьлла. Цхьайолу Ӏарбойн пачхьалкхашкахь хуьлу-кх, хӀинца, йолу гӀалангахьа, йолу гӀалахьа, масалан, Мединатехь дуй хаьа суна и низам, Элчан Мединатехь. Здани кхо этаж яла ду моьттуш, со сов яьлла йиш йолуш яц, хьо кхечун лолах чу хьажалур волчу агӀор. Хьо кхечун лолах чу хьажалур волчу агӀор лекха яьлла йиш йолуш, лекха йолуш меттиг ша отдельный меттиг ю, и цу гондахьа цхьа определённый территори ю, хьо тӀе пятый этаж тӀе чу хьаьжча, хьуна некъа кӀетӀе гур йоцуш. Иштта низамаш ду-кх цигахь. То есть бусулбачу нахана, бусулбане шайна Ӏадат дерг кхин ларъяр дуй, иза учитывать дарра, стройка ечу хенахь, ша в общем гӀалахь низам хуьлу-кх, масалан. Низам хуьлу, нехан сий, тӀаккха, церан гӀиллакх, гӀуллакх лардеш, царна юкъахь лелаш долу хӀуманаш лардеш, лелош хуьлу-кх низамо цхьадолу хӀуманаш, масалан. Яра вай долчохь муххале а, и долчух тера дац хьагуш долу суртахь гӀазкхашна еш йолуш санна хьалаеш йолуш тера ду. Иштта оцу юкъа йогӀу. Амма и, масалан, больница ерг, школа ерг ден, иза, шайн лиъча ларъялуш ю-кх иза ден. О, ю дера, алхьамдулиллахӀ, муххале а хӀинца цигахь йолчарел а дуккха а гӀолехь а долуш, атта а долуш, бусулбачу нахана юкъахь вуно хаза а долуш, Ӏакх, масалан, хийла мохкаш бу-кх дуьнен тӀехь, иштта Ӏаш, масалан, цхьа кӀеззиг долуш долу хьарам-хьанал къастадеш, больницехь, банкехь, кафе чохь, спортзал чохь, масалан, зударий шаьш болуш, боьрша нах шаьш болуш, вовшах гуш боцуш, оьхьазлонаш йоцуш, хьекхалуш боцуш, дукха адам реза а долуш, адам реза а долуш, дукха атта а долуш Ӏакх, масалан. Даже цхьа о аьлла низамашкахь, цхьа бусулба низамаш дацахь а, имеется в виду пачхьалкхаш яцахь а, хӀинца, иштта меттигаш, цхьа элементарный хӀуманаш ду-кх уьш бусулбачу нахана юкъахь, массо а бусулба сагана шен фитрат царна тӀелоцуш хӀуманаш ду-кх уьш. Ну, спортзалаш цхьаьна йолуш, зударий, кегийрий оттаем даьлла хир ду аьлла ца хета суна хӀинца хьал. ИншаАллахӀ, АллахӀ ма догӀуьйтийла оцу тӀе. Иштта кхин йолу меттигаш яра ас къаьстина юьйцурш дац хӀинца ларъян. Аса баккъала бусулба дин дезаш валахь, я бусулба дин кхетам болуш валахь, хьо хьайн мехкан да валахь, масалан, дуьйцуш ма-хиллара. ТӀаккха кху проблема цигахь, больница ерг, школа ерг дуьйна, и хьолаш лардар цигахь. Валлахь, даже цхьайолу, юра, я, цхьайолу, масалан, иза цхьа радикальный жуьгтийн теченеш яц, масалан, цара шаьш Ӏачу меттехь, шаьш долчу меттехь, и хӀуманаш лар дан гӀерташ, и хӀуманаш организовать деш, даже шайн скорая помощь цхьаьна, боьрша нах, боьрша нах бохуш, зударшна зударий бохуш. И хӀума ларло-кх цаьрга, масалан, низамашна гӀо до царна, цхьа шеко яц царах кхеран дела. Вуьшта, бусулбачу нахе муххале а далар дара-кх иза, ма шайн лиъча дуй. Абдулла, царна хала хӀунда ду хаьий хьуна? Церан командир вац Путин. Хаьа, вац. Разрешение, цо разрешение ца ло царна. Цундела хала ду дера, иза хӀинца муха хала хир ду, масала, короче, хьан 10 шо ду, хьан дас хьоьга цхьа хӀума ца дойту кхо керта, масала. ТӀаккха цо ца дойтучунна хала ма хуьлу хьуна иза дац, хьоьга ца дало-кх иза. ХӀунда аьлча хьан да главный ву кертахь. ТӀаккха хӀокхеран Путин ву главный. Цундела хӀокхеран карахь дац. Масала, всё, тахана дуьйна Нохчийчохь школанаш отдельно хир ю, зудабераш отдельно хир ду, кӀентий отдельно хир бу аьлла. Иза кхеран бакъо яц и дан. Кхетий? Кхеран ша мел йолу программа юй, школехь ерг, детский садехь ерг, администраци чохь ерг, институтехь ерг, короче, ша ерг язъеш верг де он. Ну, Путине пехотинцаш бу-кх, короче, тахана цу ФСБ отделаш, и цара язъеш ю кхарна программа. Цундела кхеран и бакъо яц и хӀума дан. ТӀаккха вай карахь хӀун ду вообще, нехан карахь, бусалбачу нехан карахь цхьа хӀума ду. Хьо тӀаьхьарчу хенахь цац баккхийра болу вежарша а, вайга дуьйцуша а, цу хӀуманна как бы ойла йича, и квартираш чохь нах Ӏар дуй, масала, и квартира ша цхьа вай я динца, я вай гӀиллакхца, короче, цхьа вообще хьарам ду эр дац вай квартирехь Ӏар, но цхьа определённо хӀумаш лар ца ло-кх цу чохь, масала, да? Цхьа подробность ца йийцчи, да, там тӀех-тӀехула нах бу Ӏаш. ТӀаккха вай я стремление эр ду-кх иза, масала, шен аьтто болчо тахана дуьйна цу квартирехь ца Ӏа хьажар эр ду-кх иза, вац, имеется в виду частный дом дуй, цу чу переехать дан хьажар дуй. Иза мелла а оьздо ду-кх дац, мелла а гӀиллакхе ду иза, тӀаккха динехь а гӀиллакх, оьздангалла как бы, да, дика лоруш ю-кх, имеется в виду ойхьазло ца хилар, да. ТӀаккха цхьа нах тӀек-тӀекӀал хилар, хьо балкон, масала, там, хьан кӀант балкон тӀе ваьлла, примерно, хьан лулахой ши йоӀ балкон тӀе яьлла, примерно. Уже вовшах уллехь бу-кх уьш, 1 метр, кхин юккъехь кхин расстояние йоцуш. Иногда просто хьуна юккъехь 15 сантиметров пен бен боцуш, масала, да, цхьа кирпична. ТӀаккха цу тӀера дӀадоладала йиш йолуш ду-кх иза, масала, ойхьазло ю иза. Или хьоьл цхьа этаж лахахь хуьлийла иза, я цхьа этаж лакхахь хуьлийла иза, а дӀааьлла каза а хезаш, масала, дуй. Айдроп а латича, короче, да, хьуна лулахь берш ган а гуш, цу чу хӀумаш перекидывать йолуш, вайгахь даже контакт яц. А хийла хезна-кх суна иза, дац иштта хӀумаш лелош ца хуьлу. ТӀаккха и хӀума лардан хуьлий, шен доьзал ларбан а, масала, цхьа ойхьазлонах, частный дом хилча, намного как бы гӀоле ду-кх иза. ТӀаккха тахана и цхьа привычка ю, и квартирехь Ӏар, и квартирехь ца Ӏа хьажа везаш ву-кх, короче, да, шен аьтто белахь нагахь санна бохург ду иза. Аьтто бацахь-м дан хӀума дац вай. Но стремление ду-кх и, цхьа вайн юкъахь популярно хила дезаш дац и квартира чу Ӏар дуй. Вайн юкъахь, наоборот, ша верг цу квартира чуьра ара а ваьлла, цхьа цӀено чу переехать дан хьовса деза-кх вай. Массо а агӀор дан пайдехь ду-кх хьуна дай. Берана намного развитин. Масала, кертахь бер дӀахеца йиш ю, шен песоках ловзар дуй, латтах ловзар дуй, иза огород хир ю, кхин хир ю. А квартира чохь хӀун до цо там? Компьютери, телефони бохуш, цуьнан развитина, цуьнан могушална, массо а агӀор зе ду-кх цу берана а дуй. А пайдаш хьалаьцча, максимально, ну, шорта пайданаш ду-кх, масала, хьо латтехь хилар, хьан керта хилар. Цундела иштта и стремление хила еза аьлла, цуьнца самое дуьйцуш ду, тӀаккха сан сай, как бы, да, циццалц цунна, кхин башца особо ойла йина яцара. Масала, сайн аьтто болуш, иншаллах, кхин квартира Ӏийр волуш вац со, Дала мукъ лахь. ХӀинца хийла дуьйна, 10 миллион лой дуьйна квартира эцний бохуш, хӀумаш хеза хьуна. 10 миллион нахана хьоьга. В любом случае, иза квартира йолу дуьйна, квадратура йолуш дуьйна, цӀено далур ма дуй. Квартираш мел дукха а, там, 100 квадратов ю аьлчи, цхьа йоккха квартира хеташ, там, положение ю-кх вайнаг. 100 квадратов, ну, грубо, 10 на 10 цхьа этаж ю-кх, 100 квадратов. Цунах, примерно, цу ахчанах хьоьга, скорее всего, цӀено далур ду-кх. Эцна там, цхьа латта эцна. Иштта максимально латта охьадисса хьовса деза-кх вай. ХӀара мировой системехь адам дац основной масса. Иза цхьа шайна хаа а ца хууш, цхьа в рабство дуьйна. ХӀоцунах бахийтархьама лелош йолу методех цхьа метод ю аьлла хьахдо. Городашкахь квартирный домаш чу нах чу гулбар дуй. ХӀунда аьлча ша долу хӀуманах зависимый хуьлуш ма вуй стаг. Квартирный домаш чу, квартира чу Ӏаш верг. Аюб, хьо вистхуьлуш ма вац, хӀун ду хьо волчохь? Дера дац, Ӏамал ладугӀуш Ӏаш вара-кх пока. Абдулвахьид, вистхила мегар дуй, вистхуьлуш саг а вуй? Вистхила, Абу Гъали. Боху да, марша. Цхьа передача хьаьжнера со, Чингизи, Замит Чалаев бохуш, чиммо къамел деш. Оцу чуьра иштта цхьацца хӀуманах хаттар дан мегар дуй хӀокху чохь? Мегар дац хьуна. Уьш несерьёзный нах бу, уьш буьйцу нах бац кху чохь дац. Уьш настолько дукха лахара пехотинцаш бу, что не наш уровень их обсуждать. Абу Гъали, нах буьйцур бац вайца. И чӀогӀа несерьёзный нах бу уьш, низам ду дӀахӀоттийна. Царна цунах реклама хилар вайн кхин хӀума а ца хуьлу. Я хьахбан ду, хьакъ долуш нах бац уьш. МостагӀа цхьа достойный хила везаш ву ду хьахо. Суна ца хезна и низам, маца дуьйна дара и низам? Низам вайна юкъахь дара-кх вай хӀокху чохь дӀахьехийна дацара иза. Ба, мегаш ду кхетта, тӀаккха. Низам, низам ду. Шайн низам ларор ду аша, да. Лариса. Дика низам ду и дам, ма-диг дича, хӀунда аьлча. Доццийша тӀаккха ца дуьйцу ас. ДӀа а тӀийр ву. Дика, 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 дика. И ца дийцара, кхин чӀогӀа догӀу догӀу кхо цара. Ца вац, цхьаъ вара-кх те шайн дагахь цхьа приложение ша бохуш. Йо, сан ахча даьллачарна. Ахча дара ша дуьйцу, цхьаммо дуьхьал хӀума ца елла шайн бохуш хьалхетта. Ас цхьа хӀума эр дара ас, Абдулвахьид, ас ца аьлча, Ӏийлур вац со, да, хӀума ас сайн канал латийна, вистхир ву со, кеста, хьажий миш йоцуш, аьтту боцуш, ас со. Цхьа момент дера суна со юкъа хадалуш, цхьа достойный бац аьлла элира аша. Цу къамелехь цара шаьш, уьш къамел дан достойный нах бац уьш аьлла, хӀара канал чохь берш, хӀара хьакхалуш берш аьлла. Элира цара. Достойный ца хиллехьа, цхьана сохьтехь, эха сохьтехьа, леррина Ӏа а хойшина. Со мировой, со коьрта чохь цхьа кегий хӀумаш лело, шу санна берш хилийта, хӀокху коьрта чохь кхин яккхий цхьа мировой масштабе ойланаш еш ву, элира цо ша. Аллах, Аллах. Но полтора часа отвести их леррина и хан яьккхина, охьа а хиъна, шен цхьана сохьтехь, эха сохьтехь дуьйцуш хилча тӀаккха, бийца мах бац уьш бохуш хилча, противоречие хуьлура цу къамелаш цхьацца моменташ меттах. Яха лиънера суна, цундела дукха ца йийцахь, хаийта баха ас-м, если достойно шайна хеташ ца хилча, цхьана сохьтехь, эха сохьтехь, охьа а хойшина, къамел хӀунда до аша тӀаккха? Хазенца, аьлла цаьрга къамел декхий, цхьа а бахьана дац цунна. Приказ, деций? Валлахи, биллахи, цундела, цундела ма баха, Абу Халид. Цундела ма баха, царна цхьа минот тӀе кхоам бу окху чохь. Кхетий хьо? Вай, вай. А? Са а дара хьуна цара лаьцна дийца, хьан канал чохь дуьйцур ду вайша. Дуьйцур ду, иншаллах, проблема яц, амма низам хилча сан канал, вай низам догӀур дац вай окху чуьра. Но со воцчунна цхьацца хаттарш цигахь кхоллало дера, аьлла дара ас иза, дуй, нехан кхоллало дера. Оппозиция вовшах кхеташ лаьцна чӀогӀа Абу Халид, со жимма дӀавода. Аюб, Аюб, хьан вистхиг хир ву хьо соьга, Алла тур ю вайшимма дӀа, жимма. Всё, вайша отдельно эфир йийр ю, подкаст йийр ю вайша. Ой. Абу ХӀай, наггахь и хьан канал хьаллатош хӀума дий хьан кхарох чохь баш вай, къамел дан а ца дуьту. И низамаш чӀогӀа йиттайна, и чӀогӀа дуьйна, бехкамаш бина. Иза цхьа бехк боккхур бара ас, Муслим, Муслима реза воцчу блогер ца буьйцуьйту бохура. Ахагара, Абдуллаин, ахагара, Сайд Али, шигара цхьа бехк баккха лаьа суна. АтӀе, Абу Халид. Цхьа жимма дов дан лаьа суна. Саг цхьа дика болх бича, Сайд Али, и дика болх бина ала безаш ду. Цхьа хьо дика хӀума динехь иза дина аьлла ала дезаш ду. Аша даиман цхьа негатив юьйцуш, негатив юьйцуш. И дика динарг дика ду ца олуш, и дуьйцуш, и гӀалат ду, и дика хӀума дац шу. И хӀума признать дан деза аша, дуй, аша нахана халахетарш ду аша. Бакъ дац, бакъ дац, никогда в жизни бакъ дац. Халахетарш ду аша нахана, тӀаккха и Ас хьуна далил дала ду, Абу Халид, ас хьуна далил дала ду. Ой, тхуна юкъахь дика дерг дуьйцуш цхьаъ ву, иза массарна а хаьа мила ву. И ца хаьа суна. Ва муха ца хаьа? Абдулвахьид ма ву кху чохь дика мел дерг дуьйцуш, цӀерачара хьахдош ду. Дела, ца хаьа суна-м, ца дуьйцу-м боху аша суна. Дийца нийса де, динарг дина ала ма деза, дӀаала оццул къахьоьгуш, вал бохкуш хилча, динарг дина олуш ца хилча, иза хала ма ду иза чӀогӀа. ТӀаккха и Дика ду, да, дӀаерзо вай эфир, иншаллах. Алла реза хуьлда массарна. Амин. Баракаллаху фик. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.